Portu Tibar sei akumula kontentór to'o 12.000. Kalkulasaun ida-ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Empreza Bolloré, Olivier de Norouaille, hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, kinta semana ne'e, hodi diskute kona-ba preparasaun ba inaugurasaun Portu Tibar. Tanba daudaun ne'e, portu refere finaliza ona nia prosesu konstrusaun no prontu ona atu utiliza. Meeting. I would like to have a discussion with Excellency Prime Minister to say that we are very happy with this PPP, and we are ready to start the operation in Tibar Bay Port at the end of next week. Okay, so we are ready. We are ready to welcome the vessels. We are ready to operate the gantries, and we are ready to deliver all the goods coming in Tibar Bay Port. We can accommodate something close to 800,000 containers. But I don't know, at the beginning, probably we will start around 100,000 containers per year. Portu refere lansa fatuk dahuluk iha loron 30 fulan Agostu tinan 2018, ne'ebé tuir loloos finaliza nia konstrusaun iha tinan 2021, maibé la konsege tanba situasaun pandemia COVID-19. Iha prosesu inísiu ba konstrusaun, governu aloka orsamentu hamutuk dolar amerikanu tokon 100 resin, Timor Port ho Bolloré hamutuk tokon 150, nune'e hamutuk kuaze tokon 300, husi totál investimentu estimativa tokon 500 ba tinan 30. Enkuantu Portu Dili sei transforma ba portu turizmu no komersiál, tanba projetu redezenvolvimentu no komersializasaun Portu Dili hetan ona aprovasaun husi Konsellu Ministru iha loron 28 fulan Jullu tinan 2021. Tito Silva, Juliana Pereira, GMN.